sumsum i, ai adong do Ho Tuhanku donganki. Jesus, Ho do ngolu ni tondingku, jala Ho do haporusanki. Tiopionku Ho, Jesus Tuhan. Oh, iya, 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 taon. Jumolo torop mauliate tu Tuhan. Ala dilehon dope tingki di hita ari na lehet. Tarlumobi ma nion angka ngolu inang nami on na di bagasan parsaingon jala tabuan di tangiangta. Asa anggiat tu ari na mangihut dilehon hamalumon ni sahit sian pamatang ni angka ngolu, dipangido roha ni angka ngolu. Asa dibereng do nian sude angka pinompar na ro dinding dohot sude pinompar ni Ompu Dewasa na jumolo i. Jadi nga molo tung pe holan hita dison sian pinompar ni Ompu Dewasa, naung dison ma sude uhumna. Jadi amang parmusik nami, asa mulai hami acara nami, jolo baen jo ende. Nomor 66. Sada satu dua. Baen ibana haposanmu sai paserep roham. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Debata baen donganmi, sai na saut do ulaon. Sai na tulus do sangkapmu jala sonang rohamu. Sai na tulus do sangkapmu jala sonang rohami. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Tapasahat rohanta, martangiang hita. Jumolo ma ale Tuhan, dipasahat nasa rohanami na pungu on, pujipujian dohot hamauliateon ni rohanami tu adopanmu na badia i. Ala hupangkilalahon hami do Tuhan, di sude asi dohot denggan ni basam naung taripar tu ganup hami ale Tuhan. Tarlumobi ma di tingki on ale Tuhan, tangkas do Tuhan sian pamotoanmu, i ma di ulaon sihabatahonnami Tuhan, na so maralo tu rohami. Antong Tuhan, lehon di hami torang ni pingkiran Tuhan, lehon di hami ale Tuhan, angka holong ni roha Tuhan, lehon di hami na sian Ho i dame Tuhan, asa masihaholongan jala mardame hami Tuhan, hami sama hami dohot angka dongannami. Tarlumobi ma Tuhan, na marningot do hami di tingki on ale Tuhan, hubereng hami Tuhan, inangnami on na di bagasan parsahiton i, Tuhan, mansai malum hami Tuhan, di hamamalum ni sahit sian pamatang ni inangnami on. Antong Tuhan, ro ma Ho Tuhan, surdukkon tanganmu na marmulia i tu pamatang ni inangnami on, asa anggiat Tuhan, tu angka ari na mangihut, boi hisar pamatang ni inangnami on, boi hami Tuhan rap mengkel di na mandalani ariarinami na pinasahatmu tu bagasan hami. Antong Tuhan, nang di ulaonnami pe annon Tuhan, i ma di na laho manjalo ulos matua inangnami on sian hulahulanami pade, huhut pasahat adatna damang naung jumolo ni anakmi tu tulangna marga Sihite. Jongjongi Tuhan ulaon i, parsahalai Tuhan angka raja na mangulahon ulaon i. Suang songon i ale Tuhan di sude ontangannami, paringgas nasida ale Tuhan, asa marneang ni langka nasida sian ingananna be ro tu tonga ni bagasnami on. Antong Tuhan, di na hurang malo hami Tuhan manjalo pasupasu i sian Ho, ala tangkas huboto hami do Tuhan, gok pasupasu do di adopanmi. Alai na pos do rohanami, na pasahatonmu do i tu hami hombar tu lomo ni roham. Antong jalo jala oloi Tuhan tangiang pangidoannami on, na husombahon hami holan marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, huhut mandok mauliate. Amen. Jadi di hamu tarlumobi anak parumaen, boru, hela ni angkang on, mandok mauliate hita tu Tuhan i, pangido sian Tuhan i, anggiat Tuhan i mangihut on, dioloi Tuhan pangidoanta asa malum nian sahit ni angkang on. I dope pangidoanta. Jadi na pos roha, molo pe tapangido songon i, unang pola sitangis hita, angka na bahagia i ma, las rohana. Dipangido angka, hubereng tu anak kami na parroha, marlas ni roha ninna. Jadi angka las ni roha ma tabaen da, angka boru, angka hela da, di hamu angka anakku da. Oke. Horas ma di hita saluhutna na adong di punguan di ari na berbahagia on, di uma tarlumobi. Uma, tabaen acara on asa boi do berengonmu hami angka pinomparmu. Marlas ni roha ma hita, asa tumibu ma. Sehat uma, dilehon Tuhan ma hahipason tu uma. Asa boi paberengberengonmu hami angka pinomparmu da, uma da. Boi berengonmu pahompum marhasohotan dohot angka sukses sude angka gellengmu ate, uma. Songon i ma hata, ditambai ma. Horas untuk kita semua. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan kalau hari ini kita boleh berkumpul bersama keluarga besar kita di tempat ini. Inang, di sini kami berkumpul untuk memberikan acara ulos matua kepada Inang. Doa kami, semakin sehat ya Inang. Di sinilah kami memberikan semangat buat Inang. Tetap jaga kesehatan Inang. Kami doakan Inang panjang umur. Doakan kami juga semua sehat-sehat selalu. Cucu-cucu Inang juga sehat. Apa yang kami kerjakan, Inang, boleh mendatangkan rezeki buat kami semua. Mungkin itu aja sedikit singkat dari saya, Inang. Ya, mudah-mudahan hari ini Tuhan berikan cuaca yang baik untuk acara kita hari ini. Terima kasih. Lanjut. Mauliate ma adop tu Tuhan i, siala asi dohot holongna boi hita marpungu di bagasan tingki on, di bagasan hahipason dohot las ni roha. Taruntuk ma hari ini untuk uma, uma. Memang sadari on hita marpesta las ni roha, mangido hita. Tik boha on gabe dalan hasehaton di uma. Langsung longkang sude penyakit i sian badanmu, uma. Alana naeng ganjang ma nian umurmu, paihutihut hami gellengmu on. Bereng jo nian hami sude, boi ma baen las ni roham, sude angka pahompum boi sude gabe jolma na hasea. Pokokna, ingkon ganjang dope umurmu, uma. Alana, memang ho dope sitirutiruonnami, jala ingkon paihutihutmu dope hami pinomparmu. Sai dibege Tuhanta ma tangiangta, lam tu sehatna ma, uma. Songon i ma hata sian ahu. Horas, puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus buat kita semua pada saat ini. Dari kami, Inang, doa kami selalu dan senantiasa semakin sehatlah Inang, semakin kembali pulih seperti sedia kala, sehingga kita dapat kembali bersama-sama berkumpul di di mana pun dalam keadaan sukacita. Untuk hari ini, kami semua sudah datang, Inang, di rumah kita ini untuk menjalankan acara adat yang memang sudah kita rencanakan. Biarlah ke depannya, acara adat ini dapat berlangsung tanpa hambatan, berjalan dengan lancar, penuh hikmat dan sukacita. Biar Tuhan yang memberkati segala acara kita, demikian juga dengan kesehatan Inang. Panjang umurlah untuk Inang, sehat-sehat untuk kita semua. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta, marnida basa i mangalehon tu hita apala tingki on, ari na uli, ari na denggan, Inang. Jadi tutu dison, Inang, nunga marpungu hami sude dison, pomparanmuna, na pinarsintamuna do, Inang, didokkon hamuna tu angka gellengmuna sasudena. Jadi nunga dison hami tutu sudena, sai lam tu hipasna ma, Inang, dilala Inang tu joloan ni ari on. Beu ma i sahit ni Inang i tanggal so diboto Inang sian pamotoan, tanggal so pamotoan ni Inang. Asi ma roha ni Tuhan, sudena acaranta di bagasan sadari on, mulai sian na mamulai sahat tu na mangujungi annon, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Sai angka, hot ma i angka annon angka pasupasu na nilean angka ni hulahulamuna, hulahula ni hulahulanami. Tu annon di tingkina pasahaton nasida. Ba, asi ma roha ni Tuhan, sai manumpak ma Debata, sai Debata ma na manjongjongi ulaonta di bagasan sadari on, sai tu sehatna ma Inang tu joloan on, asi ma roha ni Tuhan di hita sasudena, nang tu hami angka pinomparmuna sasudena na dison, ba, sai Tuhanta ma na mangalehon, na manggonopi sudena angka pasupasuna tu hami. Songon i ma. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhan i, ala dilehon do di hita hahipason, i ma di ari naung tabuhul, di angka tingki naung lewat, i ma di bagasan sadari on, acara na manjalo ulos matua, Uma. Uma, harapannami, Uma lam tu sehatna do. Ndang asing-asing memang pikirannami, Uma. Alai tapangido ma tu Tuhan tutu hamalumon ni sahit ni Uma. Tanggal ma i so diboto Uma, peup so dihilala. Mamasumasu ma Tuhanta pardenggan basa i. Sai dilehon di Uma hahipason laho manangianghon saluhutna angka pinomparmon. Butuh dope hami, Uma, di angka nasehatmu, butuh dope hami, Uma, di angka tangiangmu, asa dapotan ma tutu saluhutna pinomparmon di angka na sinintanami, saluhutna angka pahompum pe dilehon Tuhan ma hahipason, imbur magodang angka dakdanak, dilehon Tuhan karejo di angka naung tamat sikola, dilehon Tuhan rongkap di na so marrongkap dope. Tuhan ma mamasumasu hita saluhutna. Boti ma. Parjolo mauliate ma tutu tadok tu Tuhan i, di siala sude denggan ni basana, boi hita rap marpungu saonari di bagasta on, i ma marlas ni roha hita, i ma di siala di na manjalo ulos matua umaknami. Anggiat ma tutu marhite acara on, Uma, dirim rohanami tamba sehat dope, Uma. Panjang umurmu, Uma. Boi, Uma, sehat. Paihutihut hami angka pinomparmu. Marlas ni roha, Uma, marlas ni roha hita sude. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Ditangihon angka tangiangta. Sai lam malum ma sahitmu da, Uma. I ma tutu, mauliate ma. Mauliate ma tutu, Tuhanta pardenggan basa i, ala ni kesehatanta i, sahat sadari on. I tutu, Uma, sai lam tu sehatna ma ho, Uma. Laho paihutihut hami angka pinomparmu, Uma. Buat hami, Uma, di tangiangmu. Asa boi hita muse tu joloan on, Uma, rap marlas ni roha, Uma. Boi ho muse ro mardalan-dalani mandulu hami angka pinomparmu. Mauliate tutu jumolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Tarlumobi di ulaon las ni roha di tingki on. Mauliate parjolo dohononku di hamu hulahula nami naung mangalean tingki di hami di na pasahathon hata na uli hata na denggan tu dainang on. Songon i do di hamu inang. Molo au sandiri na, ndang beda hamu di perasaanku dohot dainangku. Mulai sian hahiteonku, hutanda do hamu inang. Sebenarna inang, ndang naeng mulak hami. Alai gogo tangiangmu inang. Gogo tangiangmu. Boi do hami dipatongan Tuhan i sahat tu son, marek hamu inang. Jadi pangidoan nami tu Tuhan i inang, nang di tangiangmuna. Lobi hami inang di tangiangmuna, di godangmuna. Ingkon sehat hamu inang. Taulahon tu cita-citamuna, cita-citamuna do inang. Ndang cita-cita ni gellengmuna, cita-citamuna. Pangidoan nami tu Tuhan i, ingkon sehat hamu inang. Ingkon jumpang dope hita di Batam, marlas ni roha inang. Las ni roha ni gellengmu inang di Batam. Hami do. Alai marpos ni roha do hami. Marlas ni roha ni hulahula i. Ingkon boanonna dope hamu marsonang-sonang, marpos ni roha. Angka pinaribot i. Pos ni roha nami tu Tuhan i. Sehat do. Tanggal do sae, sehat ma hamuna. Ingkon sai ganjang umur do hamu. Asa do di na laho mamuda-mudai hami. Nang angka pesan ni pahompu pe nang sian Batam, pahompu harus sehat. Hami masih pengen jumpa sama pahompu. Ingkon sehat hamu. Ubat na parjolo inang. Hati yang senang. Ingkon sonang do rohamuna. Ingkon marlas ni roha do hamu. Usia hidup Tuhan i, tanggal do sae hamu inang, kan? Songon i ma jo hata sian hami pamoruonmuna ma. Hulahula nami, hupasahat hami ma di hamuna. Sadari on inang, marpungu do hami sude pomparanmu inang, laho pasahathon ulos matua inang. Las ma rohamu inang. Marhite las ni roha, sai tanggal ma panahan inang da. Sai ganjang ma umurmuna inang da. Asi roha ni Tuhan, sai bege ma tangiang hita da inang. Ima tutu nga pinuji ma Tuhan, hipas do hami sude gelleng ni hulahula huta. Jala jut do ari dilehon Tuhanta di hita sadari on. Sihol ni rohami, sihol ni rohanami, angka gelleng, asa ia tutu dipasupasu Tuhanta hita marhite ulaonta sadari on. Ima na manjalo ulos ma sian tulangnami, hulahulanta Ane, songon i nang mambahen adat tu tulang marga Sihite. Sai anggiat ma tutu marhite ulaonta sadari on, aha na tasangkapi dipatulus Tuhanta. Pangidoannami ma tumibu nian hipas pamatang ni uma. Baru ma sahit sapamatang ni uma. Jala sai dipargogoi Tuhan i nian uma di na menghadapi na mangalo sahit i uma. Sai ganjang ma umurmu uma. Sai boi tongtong paihutihut hami angka pinomparmu. Ima jo hata sian hami. Parjolo ma tutu tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala denggan basana nuaeng boi hita tutu marpungu di son, bagas na martua on, bagas angka hipason las ni roha. Jadi tu ho ma, las ma roham nuaeng ma. Di sita-sita tutu ma. Sangkon mulak sude pungu angka gellengmu. Patulus Tuhanta do tutu ma. Alani gogo tangiangmu do i ma. Boi naeng tapatupa songon na di rohami. Manjalo ulos matua ma ho di tagar ma utang ni bapakmu. Boi dipatulus Tuhan nuaeng di tingki on. Anggiat ma tutu Marhite ulaonta sadari on, na pungu hami sude pilang parumaen, songon i manjalo ulos matua, Uma, lam sehat ma dilala, Uma, malum ma sahit, Uma, sian pamatangmu da. Olo, Uma, na sai manangianghon hami tiap ari, Uma. Ingkon sehat dope ho, Uma. Sai tangiangkon hami. Gellengmu, Uma. Asa boru dope hami tangiang. Alani do, Uma, margogo, Uma, manangianghon hami. Dohot mangalo sahitmi, Uma, asa sehat, Uma. Asi ma roha ni Tuhanta i marhite on, Uma. Pos rohanami, pos rohangku, Uma. Malum dope dilala, Uma. Sai boi paihutihutmu, pamudamudamu hami, gelleng. Kita dapat berkumpul terutama saya yang nggak ngerti. Tapi doa buat Inang, semoga sehat. Terima kasih juga ke Tuhan. Terutama saya sebagai menantu, 2,5 bulan bersama Inang di Batam. Kami sangat senang bisa merawat Inang seperti waktu dulu Inang merawat kami waktu kecil. Itu artinya, paling tidak dalam waktu 2,5 bulan kami tahu perkembangan Inang. Inang juga harus tetap semangat, sehat melalui acara adat hari ini. Inang harus sehat ya. Inang harus tetap semangat. Inang juga harus memberi kami semangat. Ya, Inang. Semoga Inang panjang umur, sehat-sehat, dan acara hari ini berlanjut dengan lancar. Penggeng saur matua. Sehat-sehat ya, Inang. Amin. Mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni rohana, boi hita marhahipason di bagasan tingki on, jala marpangidoan ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, asa sahat ma tutu ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha, dame dohot holong ni roha. Molo songon mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, nang songon i tu Inang, molo binereng do Inang, songon dia kondisi ni parsahiton ni Inang saonari, seakan-akan adong do keraguan di hita, Inang. Alai pos ma rohanta, martangiang ma hita tu Tuhan i, asa anggiat tutu lam tu sehatna Inang, dipargogoi Tuhan ubat na pinangke ni Inang, jala sai Tuhanta ma tutu mangalehon hahipason dohot ganjang ni umur di Inang. Apalagi songon au, Inang, ala au tinggal di huta, Inang. Molo hubereng do secara pribadionku, Inang, ndang sanggup dope au sahalakku, Inang, tinggal di huta. Ingkon adong do ganjang umurmu, Inang, asa adong mamudamudahi au dohot mangalean angka saran na uli na denggan, Inang. Alana sangat berguna dope Inang di hami sude ianakkonmuna, tarlumobi ma di au sandiri, Inang. Sangat berguna hian ho do, Inang, di au. Ndang sanggup dope au, Inang, sahalakku tinggal di huta. Ndang tararutan au sude, Inang, na tinggal di huta on. Marpangidoan ma hita tu Tuhan, asa lam sehat ma tutu Inang. Dipargogoi Tuhan ma sude, Inang, ubat na gellengmuna, asa anggiat tu sehatna hamu, Inang. Sangat berguna hamu, Inang, apalagi di au sandiri. Boi ma hudokkon, Inang. Mulai sian na di huta hami sahat tu sadari on, boi do dohononku, Inang, Inang do mamparmudu hami. Inang do sude mamparmudu angka pahompu, Inang. Alani, Inang, sangat mengharap dope hami, Inang. Apalagi au sandiri sangat berharap hian do au, Inang. Lam tu sehatna, Inang. Lam ganjang umurmu, Inang. Selama laho, Inang, ndang tardokkon au, Inang, songon dia. Nian marsimatua do au tu Inang. Alai anggo di rohangki, sahira na siubeonmi do au, Inang, ibaen hamu. Ndang marimbar au ibaen hamu dohot angka borumuna. Alani, Inang, marpangidoan ma hita tu Tuhan. Asa lam sehat hamu, Inang. Lam ganjang umurmuna, Inang. Paberang-berang hami anakhonmuna. Podai hamu hami, Inang, di angka hahuranganmuna, hahurangannami. Songon i ma tu hata sian hami. Mauliate. Mauliate ma di punguanta sadari on. Ala dilehon Tuhan do tingki di hita, hahipason. Oma, bereng ma hami gellengmu sude. Ro do hami di ulaonmon. Sai anggiat ma nian parhitean ni ulaon on tamba tu sehatna on. Tondimi, tangiangmi, i do sai mangiring-iring tondinami sude. Gellengmu, sehat ma umakku. Las ma roha ni hula-hulanta annon sude. Las ma roha ni angka dongan sahuta, keluarganta, asa dijalo Tuhan tangiangnami tongtong. Tu sehatna ma umak na umak. Ulaon i ma sitorop. Mauliate. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do di hita tingki na lehet, boi hita marpungu di bagas on, di bagas na martua. Inang, tingki on ma tutu Inang, di na laho manjalo ulos matua. Sai anggiat ma Inang, sian tingki on, lam tu sehatna Inang. Tangiangkon hami Inang pinomparmon, asa na tung pistarna hami, lam tu sehatna tu joloan on, sai tongtong lam ganjang umur hami Inang. Songon au sandiri Inang. Huboto do Inang, ndang ke mampu au. Hurang do au di sude Inang. Na tongtong do diajari Inang au na saleleng on. Asa lam margogo Inang. Alani Inang pos do rohanami. Sai lam tu sehatna Inang. Sai anggiat dimulai sian tingki on, lam tu malumna ma sahat sian pamatang ni Inang. Asa bereng hami Inang pinomparmon, angka pahompumon Inang, naeng dope borngin ni Inang berhasil sude hami pinomparmon Inang da. Di sude Inang angka na hurang lobi na niulanami Inang pinomparmon. Marpamansu ma Inang, tongtong ajari hami Inang di hahurangannami da Inang da. Songon i ma Inang na boi sipasahatonku. Ulaon na marlas ni roha, parjolo ma tu uma. Jadi do tutu uma. Tongon ma tutu di bagasan sadari on, di ari na tiur on, ari na lehet on, manjalo ulos matua ma uma sian tulang dohot mambayar adat ni bapa na hinan hita tu hulahulanta Sihite. Jadi pas nangkaning angka songon na nidokkon ni hami gellengmu angka helam, borum, parumaenmu dohot angka ianakhonmu, ulaon las ni roha do on uma. Jadi unang dipingkiri uma manang jadi songon dia, ndang. Na berharap situtu dope hami sude gellengmu. Ingkon malum do uma, ingkon pamulionta do nian sian pudanmi. I do pangidoannami tu Tuhan i, marlas ni roha hita tu joloan on. Jadi margogo ma umakku, pengpeng saur matua ma ho tutu uma. Boi paihutihut hami angka pinomparmu. Boi nian berengonmu angka na beda-beda dope angka cita-cita ni pahompum. Adong na naeng caleg dope, adong na naeng angka pangula ni huria, lan dope uma. Naeng do nian berengonmu angka pahompumi sude mangerbang. Jadi sai dioloi Tuhan ma pangidoanta marhite ulaonta sadari on. Boi ma nian tutu tanggal sahit sian pamatangmu ma. Suang songon i marlas ni roha, pangidoannami nian, ingkon ro dope ho muse mandulo hami angka gelleng i. Jadi las ma roham umakku na burju, tung so ro pe angka pahompum. Anggo gellengmu sude ro do, alai pahompum ndang boi ala berhalangan, kebetulan adong angka na mendadak. Las ma roha ni umakku, marlas ni roha ma hita sadari on, martasomba ma hulahulanta. Ba, songon i ma jo hata tu uma, sai dioloi Tuhan ma ganjang ni tangiangta, ganjang ma umur ni uma. Suang songon i pe di hamu angka damang dainang pinompar ni Ompu Dewasa, di Oma Tua, Amanguda, suang songon i nang abang, namborungku saluhutna, amangboru, suang songon i nang angka ibotongku dohot laengku dohot inanguda, kebetulan inanguda si Gresa adong do. Las situtu rohanami, ahu ma na mewakili sian gelleng ni uma on. Renta hamu bereng hami angka natuatuanami mangadopi hulahulanta. Jadi marlas ni roha ma hita. Ndang tarbalos hami, sian Tuhanta ma balos hamuna. Holan i ma jo saonari on, jolo uda. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna, ahu ma ompung ate, perwakilan ni ompung. Iya. Nah, ala na so adong do abang Siotong kan. Jadi, sotik do na naeng hudokkon. Ganjang ma umurmi, sai sehat ma, sai malum ma sahitmi, jala boi berengon ni ompung, sai sukses ma hami sude ompung on. Ndang godang pangidoannami, holan sehat pe ho, holan malum, i do. Unang be pikiri na so sipingkiron, i ma. Sonang ma ho, nga ro be sude anak dohot boru, helam, parumaenmu, nga ro be sude. Sude do manangiangkon asa sai malum ma ho. I do pangidoannami. I do, ndang adong be pangidoannami sian ho, holan malum ma ho. Holan i, alana butuh dope hami ompung. Ompung do uma, ompung do inang, ompung do sude ma. Ndang adong be. Jadi, sai malum ma sahit ni ompung i, jala boi ma berengon ni ompung hami sude sukses. I ma tahe. Satorang angka laengku, anak ni namborungku, angka parumaenna, songon i nang angka ibotongku, jumolo uli hami tu hamu. Tapuji Tuhanta, mandok mauliate. Punguan na las ni roha, Ompu Dewasa. Di tingki on, i ma marpungu hita, i ma naeng manjalo ulos matua inang ma on. Di tingki on ma tapangido Tuhanta. Anggiat ari on ari na tiur, pangala pasupasu. Anggiat ma naeng manjalo ulos matua pada tingki on sian si Jompane. Anggiat ma annon ulos naeng dipasahatna, ulos sarimatua tu angka na martua. Anggiat tentang sarimatua inang ma on. Angka partiop pelleng bosni. On ma sude pinompar ni Purbasan, anak dohot bere hela. On ma sudena, anggiat ma tutu punguanta on punguan las ni roha. Anggiat ma Debata mamasumasu nang di damanganta di huta nang di balian. Dison pungu hita sudena marhitehon ulaonta sadari on. I ma naeng manjalo ulos matua dainang. Anggiat ma tutu on di hita saluhutna pinompar ni Ompu Dewasa, pangalap pasupasu. Horas ma hita nang di huta, horas nang di pangarantoan. Songon i ma jo sian hami na gellengmuna, mandok mauliate, hutambai hata on. Songon on ma tu inang ba. Songon hami pinompar ni namborumuna na opat, utusan ma hami mandok hata. Mauliate do jumolo dohononnami tu Amanta Debata Pardenggan Basa i. Di siala dilean ari na tiur lumobi di inang. Dapot tarbuka rohamu inang, naeng pajumpang hita sude, tarlumobi ma angka tulang pinomparmuna. Nunga mauliate godang dohot hami tu Tuhan i. Dibukai roha ni, dibukai Debata rohamuna naeng marpungu hita. I ma di na naeng manjalo ulos matuamuna sian hulahulanta. Alani di tangiangnami, sai tumibu ma malum sahit na lohot di pamatangmu, asa boi hita rap tu dolok rap tu taluan marlas ni roha. Alani inang, nunga dison pe sude, molo tung adong pe nuaeng na so sohot dope ia anakkonmu, i ma anggi nami sian Pudan. Martangiang hamu tu Debata asa saut songon cita-citana i jolma marhasohotan manang na dia pe sangkap ni Tuhan tu hamuna. Alani inang, tongtong ma hami tangiangkon hamu, hami angka pargellengmuna, aek matua hamu tongtong sada rohanami. Suang songon i nang hamu hulahulangku sudena. Molo hita na marulaon on di bagasan sada ni roha, di bagasan tingki on, tu hamuna hulahulangku, tarlumobi ma pomparan ni Ompu Dewasa. Dipangido rohangku, marmula sian on tamba sada rohanta tu joloan on. Asa boi tasangkapi ulaon umbalga dope sian on muse. Horas ma hamu hulahula nami, horas hami boru. Boti ma sidohonon nami tu hamuna, boti ma. Mauliate. Tabi godang ma di punguanta sude. Di hamu sude, lumobi ma angka di paramakku, parinangku, angka amaengku dohot maranak ma mauliate. Ala hipas do hamu sahat tu bona pasogit on, mandapothon hami, lumobi mandapothon eda. Songon i nang edangku Parmeda, hipas do eda. Mauliate ma i Tuhan na pasahat. Eda, mama do da inang. Robert do. Iman na so tangis hami. Molo dia annon anakkon, on rupa ma da inang. Molo dia absit na jolo i, tu eda laho mangalualu. Hape eda, sehat ma ho eda. Nga matua hita, hata pe ndang adong nanggo saotik na disi tu ahu eda. Mansai lungun do rohangku, mansai tong hubereng pe ho di Batam. Molo ningku ma tu beremu, bea do eda, unang ake. Songon dia ma, ima da uma. Songon matua ma nian, enak tulang i ma, ima da. Unang ma nian manang mahua i ningku. On do mama da inang na jolo. Sahat tu saonari ningku. On pe da, tangihon Tuhan ma i. Ro pe ilu niba, ilu-ilu na mangido tu Tuhan i do hahipason di ho eda. Saur matua ma ho, naeng ma nian pasohotonmu ma ingkon sitetik i. Asa tong las rohana, unang gabe arang ibana ndang marina. Eda, gomos ma ho martangiang tu Tuhan i. Bereng ma nian angka paramangkon dohot parinangkon, sude angka pahompum na rinding dison. Sai boan ma di tangiang, tarilala dope ho eda, mamuda-mudai angka anakon. Godang dope sinondangmu di angka paramangkon dohot parinangkon. On pe, dioloi Tuhan ma tangiangta. Molo tung manjalo ulos matua pe annon, eda, gabe ulos na mambaen hahipason ma i dohot siganjang umur di eda. Sehat ma ho da eda. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sude. I ma tutu nantulang, songon hami sian bere, sadari on manjalo ulos matua nantulang. Pangidoan nami sai anggiat ma marhite acara on, lam sehat nantulang, boi mangula ulaon siap ari, songon i boi hita pajumpang ate nantulang. Jadi tu sude angka lae nami dohot, bah, lae nami do sude. Sai anggiat ma tutu tong dipasupasu Tuhan hamu sude na ro sian pangarantoan. Sehat hamu ro, laos sehat hamu muse mulak tu bona pasogit. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Tuhan i, ala digantian dope di hita di bagasan sadari on, boi hita marpungu di bagas ni angkang on dohot hasehaton. I ma tutu angkang. Sai anggiat ma tutu angkang, ma parsahitonmon da angkang da. Las ma roham manjalo ulos sian angka hulahulanta. Martangiang ma hita tu Tuhan i angkang. Aha pe obat na nialangmu angkang, sai sehat ma ho da angkang da. Ganjang umurmu angkang. Adong dongan nami di huta, masisungkunan hita angkang. Molo tung adong pe angkang na hurang lobi nuaeng biasa do i. Asa adong ho angkang mangajar-ajari hami angka na di huta on. Dohot mangajar-ajari angka gellengta on. Sai lam tamba Tuhan i ma di hahipason da angkang da, malum ma sahit sian dagingmu, peuk ma jo dilala ho. Mulai sian ulaonta on da angkang da. On ma hata sian ahu. Angka ma berarti molo hupasahat hami tu sude hamu iboto nami, lae nami, bere nami, Las rohanami angka laengku. Ala hubereng hami pangkobaisimuna di ulaonta sadari on. Jala memang tangkas do hudokkon angka tu laengku, molo hulahulana marulaon, boruna ma na mangkobasi, dilaksanaon hamu do angka ito, angka lae. On pe hami angka hulahula martangiang horas tu Tuhan i. Asa pengpeng saur-matua angka laengku, ibotongku, tu angka ari na mangihut on dipasupasu Tuhan. Di angka pahompu, angka bere na di parsikolaan, dilehon Tuhan bisuk, dilehon Tuhan hapistaran. Angka na mangalului karejo, dapot karejo di angka berenami, di angka na masikola, ditambai Tuhan ma bisuk di nasida. On pe angka lae, angka ito, angka bere. Horas ma hamu luhutna, dipasupasu Tuhan. Horas ma hami hulahulamuna da angka ito da. Mauliate ma, jadi songon i ma angkang. Di sadari on angkang manjalo ulos matua ho sian hulahulanta Pane. Alai marpungu na hubereng ni angka ianakhonta on ni parumaenta, borunta. I do dipangido roham. Molo pe dibege ho nangkin angka ni on, angka borunta on, anakta on, mardongan ilu, ilu-ilu pangidoan do i. Ilu-ilu alualu, ilu-ilu tangiang do i tu Tuhan i. Manangiangkon asa tumibu ma ilu sahit sian pamatangmuna angkang. Dibaca hami roham angkang, na halahi leleng ni tingki da. Manjalo ulos matua ho angkang sian hulahulanta. Terjadi. Tangiangkon ma angkang tu Tuhan. Tangiangkon pe on parumaen sude. Asa angka dapot mula na tio on. Ianakhon pe on tu dolok dapot angka mula na tio. Laho pe on tu toruan dapot angka pabagana lomak. Tarlumobi di tingki on, binege angka pahompunta Stefan naeng hundul di Senayan. Gomos tangiangkon angkang. Anggiat ari na mangihut on asa marpungu ma ni abang ni inangku si Odoli, si Odoli. Dongkon. Da angkang da. Jadi molo hami anggi. Molo tu hamu angkang, bangkon i jolo ma angkang. Da angkang da. Hita na marhahamaranggi, nang sude angka keluarga. Tuhan ma na mamasumasu luhutna pinompar ni Ompu Dewasa, di dia pe maringanan, di dia pe hulahula on, Tuhanta ma na mangaramoti. Horas ma hita saluhutna, horas ma nangkang, atau disimpuli angkang. Mauliate ma tu hita boi marpungu. Las ni roha, i ma manjalo ulos matua inanguda. Jadi tangiangku ma tu inanguda. Mewakili hami sude angka anakkon. Sai anggiat ma inanguda. Lam malum boi maniroi-niroi hami angka tinodomu do hami. Anakkonmu do hami sude. I ma dohonon. Di son ma jo. Oh, i ma hoda inanguda da. I ma. Ya. Mauliate ma di Tuhan, serba asi do holong Tuhan. Boi hita marpungu di acara manjalo ulos matua on. Di uma tangiang nami tu Tuhan i. Ya, malu main ada. Tapuji ma Tuhanta, pardenggan basa i. Huhut hita mandok mauliate di sian sude denggan basa angka na so hasuhuton i. Diramoti do hita, ditogutogu, jala hupangkilalahon. Tondina do na saut tu tondinta ganup. Boi hita marlas ni roha sahat tu tingki on. Nangko ma i di parngoluon on. Godang do sibonuson mangganti soring. Alai pos roha ni Tuhan. Hata ni Tuhan i do i mandok tu hita. Pos ma roham. Sai na ramotanku do ho. I ma pos ni rohanta di Tuhan. Anggiat ma sai dipatogu Tuhan haporseaonta, pangkirimonta, asa unang lalap hita holan mamingkiri hinauli ni portibi on. Alai tongtong hita ninna ingkon mandok mauliate di dalam segala hal. I ma tapangido tu Tuhan asa dipargogoi hita di sude sibolusonta i, asa margogo hita. Jala monang hita dibaen Tuhan i maralohon sude angka na masa siboluson i. Mansai las rohangku. Boi hita marpungu rap dohot angka ianakhonta on di bagasan tingki on, sude i ala ni asi dohot holong ni roha ni Tuhan. Antong nang pe di bagasan tingki on di na hurang sehat, pos ma roha mangido tu Tuhan i di tangiangta. Asa tongtong Tuhan i na margogoihon, na mamasumasu saluhut angka ubat na pinanganmu. Asa marhite i dipangkilalahon ho tangan ni Tuhan i manjama ho, mamasumasu ho, dihilala ho halambohon jala peoput ma i so dihilala ho tanggal sian pamatangmu parsahiton i. Ho naeng manjalo ulos matua sadari on, las ma roham. Sahat ma jaloonmu. Songon i nang manambai hahipason. Malum ma pangkilalaanmu tu joloan ni ari on. Asa boi dope hita mandalani angka ari-ari ni ngolu on. Huhut paida-ida angka pinomparta on ate. Pos roham da. Gomos tiop Tuhan i. Holan i do pangidoanta. I do na tarbahen hami mangido tu Tuhan i, martangiang tu Tuhan i. Jala pos roha. Ai haposan do Tuhan i na marbagabagahonsa. I ma pangidoanta tu Tuhan i. Jala mauliate ma tadok tongtong di sude angka ragam ni na masa sibolusonta i. Boi dope hita manahan. Jala tu angka ianakhonnami, semangat yang paling besar, obat yang paling besar, las ni roha. Jala tongtong tapos hamu rohana. Songon i ma hata sian hami, sian ahu sandiri. Asa boi tapajumpang muse da bada tading dapoton ro tu huta. Jadi tu kipas do. Marende hita nomor 452 ayat 1. Na ro pandaon ni bolon i, i ma Tuhanta Jesus. Di dao ni na marsahit i, hisar dibahen Jesus. Uli ni barita i las ni roha bolon i. Sai puji rohangki Jesus, Jesus, Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hita saluhutna, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas.